Daripado satu buah dapat cukuik dalam satu buah, ya. Berikan waktu 1 menit lagi, silakan. Ibu-ibu agiah jalan, Bu, agiah jalan amak awak, agiah jalan apak awak. Ah. Ah, tu dia mah. Silakan, kok ado juo apak-apak nan ka masuak, silakan. Diarahkan sajo masuak ka dalam ruangan. Duduak di anjuang, di muko. Di anjuang. Yang lain jangan berdiri di belakang speaker, ndak tadanga suaronyo. Lai dah. Rasonyo lah cukuik, Mak. Awak mulai, Pak Kuah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajmain. Pertama, marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita rahmat dan karunia. Dengan rahmat dan karunia itulah, pada siang yang berbahagia ini, kita dapat berkumpul untuk menyaksikan acara yang sakral ini. Selawat beriring salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita umatnya, yang telah memperkenalkan kita dengan Islam, dan tentu saja mudah-mudahan kita akan bersama beliau di akhir masa nanti. Bapak Ibu yang kami hormati, padang jauah lah dilayangkan, pandang dakek lah ditukiakkan, sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo pandang nan diukua, mako lah tibo tu kini hari jo kutiko nan dinanti. Pangana batin ka nan rapek, ujuik sambah ka nan banyak, sambah sujuik salam tasimpuah, saarek bungka nan piawai. Naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, indak bahinggo jo babateh, salam tajilo ka nan banyak. Bukan labah sumbarang labah, labah basusun di rumpun buluah. Bukan sambah sumbarang sambah, disusun jari nan sapuluah. Lapun balapun di Indragiri, singgah sabanta di Pasak Ibuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, batinnyo duduak basimpuah. Batagak batu palano, tampek urang manggaleh saka. Ambo tagak basabab bakarano, alah sapakaik silang nan bapangka. Manolah niniak mamak, alim ulamo jo cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sarato undangan yang kami hormati. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, teriring salam dari kami atas kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu yang telah sudi mengayunkan tangan, melangkahkan kaki, menghadiri upacara ijab dan kabul dalam pernikahan Rahmi Deswita, S.I.Kom, merupakan putri kesayangan dari keluarga Bapak Janawir dan Ibu Fitmawati, dengan seorang pemuda pilihannya, Fazlir Rahim, merupakan putra kebanggaan dari keluarga Bapak Doktorandus B. E. Sardi dan Ibu Sahminar, S.Hi., M.H., di mana mereka akan sama-sama berucap janji hari ini, 18 September 2020, bertempat di Jorong Durian, Kanagarian Tanjuang Bingkung, Kabupaten Solok. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya kita saksikan bersama calon pengantin wanita menduduki tempat yang telah disediakan. Inilah dia Rahmi Deswita, S.I.Kom, yang telah menetapkan hati, yang telah meneguhkan keinginan untuk mendampingi suami sebagai istri yang setia untuk merajut masa depan. Dan mudah-mudahan kita berdoa menjadi istri yang soleha dan istri yang menyejukkan hati suaminya. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya kita dengarkan bersama pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ibunda Dereswati, S.I.G. Izin Pak Kuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pas latih ya. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا. فكلوه هنيئا مريئا. فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mudah-mudahan dengan buah tangan beliau, pandanglah wajah beliau, dan ungkapkanlah, "Mama, aku sayang kepadamu. Mama, aku Aku sayang kepadamu dan sampai kapan pun aku sayang kepadamu. Mama, hari ini izinkan aku duduk bersimpuh di hadapanmu, memohon doa dan restumu. Restui pernikahanku, doakan semoga aku menjadi istri yang baik untuk suamiku dan menjadi ibu yang baik untuk anak-anakku. Mama, dalam kesempatan ini izinkan aku berterima kasih atas segala cinta, atas segala pengorbanan, atas segala ketulusan yang telah engkau persembahkan kepada diriku. Mama, tidak satu pun yang dapat aku persembahkan sebagai gantinya. Mama, dalam kesempatan ini izinkan aku mohon maaf kalau selama ini hatimu sering terluka dan tersakiti karena kata-kataku dan karena pandangan mataku. Mama, aku mohon dimaafkan. Mama, izinkan sekali lagi aku mengungkapkan betapa aku sangat sayang dan sangat bangga kepada dirimu. Silakan kau cium kedua tangan mamamu dan silakan kau peluk beliau. Selanjutnya, silakan menuju ayahmu. Duduk bersimpuhlah di hadapan beliau. Peganglah kedua tangannya, pandanglah wajahnya dan ungkapkanlah, "Ayah, aku sayang kepadamu. Ayah, aku sayang kepadamu dan sampai kapan pun aku sayang kepadamu. Ayah, hari ini izinkan aku duduk bersimpuh di hadapanmu, memohon doa dan restumu. Restui pernikahanku, doakan semoga aku menjadi istri yang baik untuk suamiku dan menjadi ibu yang baik untuk anak-anakku. Terima kasih, Ayah, atas segala cinta, atas segala petuah, atas segala pengorbanan, dan atas segala perjuangan yang telah engkau persembahkan kepada diriku. Ayah, walaupun engkau tidak melahirkanku, tetapi suara yang pertama kali kudengar adalah suaramu. Ayah, walaupun engkau tidak menyusuiku, tetapi darah yang mengalir dalam tubuhku adalah darahmu. Ayah, mohon maaf kalau selama ini aku terlalai dalam mencintaimu. Aku terlalai dalam mengungkapkan kasih dan sayangku kepadamu. Ayah, aku mohon dimaafkan. Ayah, sekali lagi izinkan aku mengungkapkan betapa aku sangat sayang dan sangat bangga kepada dirimu." Selanjutnya, Fazli. Kami persilakan menuju orang tuamu. Awalilah duduk bersimpuh di hadapan mamamu. Peganglah kedua tangannya. Pandanglah wajahnya dan ungkapkanlah, "Mama, aku sayang kepadamu. Mama, hari ini izinkan aku untuk menikahi kekasih yang aku cintai. Mama, engkau adalah wanita pertama yang aku cintai. Engkaulah yang telah mengajarkan kepada diriku tentang hidup dan kehidupan. Terima kasih atas ketulusanmu. Terima kasih atas cintamu. Terima kasih atas segala pengorbananmu. Mama, izinkan aku berterima kasih dan izinkan aku mohon maaf kalau selama ini aku terlalai dalam mencintaimu, terlalai dalam mengungkapkan kasih dan sayangku kepadamu. Mama, izinkan aku mengungkapkan betapa aku sangat sayang dan sangat bangga kepada dirimu." Selanjutnya, duduk bersimpuhlah di hadapan ayahmu. Pandanglah wajahnya, ungkapkanlah, "Ayah, aku sangat bangga kepada dirimu. Ayah, hari ini izinkan aku untuk menikah dengan kekasih yang aku cintai. Doakan semoga aku menjadi suami yang baik untuk istriku dan menjadi ayah yang baik untuk anak-anakku. Terima kasih, Ayah, atas segala petuah. Terima kasih atas segala pembelajaran. Terima kasih atas segala tauladan. Mohon maaf, Ayah, kalau selama ini aku terlalai dalam mencintaimu, terlalai dalam mengungkapkan kasih dan sayangku kepadamu. Ayah, aku mohon dimaafkan. Ayah, izinkan aku mengungkapkan betapa engkau adalah tauladan terindah di dalam hidupku." Silakan kau peluk ayahmu. Maha suci Allah, penguasa seluruh takdir, yang telah menciptakan makhluknya berpasang-pasangan. Ya Allah, hari ini dua hamba-Mu yang daif akan memateri janji di hadapan-Mu. Kami tahu tidak mudah bagi mereka untuk memelihara ikatan ini. Oleh sebab itu, kami mohon rahmat dan rahim-Mu. Ya Allah, atas izin dan kemudahan-Mu, perkenankanlah kami merangkai tali kasih yang telah Engkau ciptakan di antara putra dan putri kami untuk membentuk sebuah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya akan kita dengarkan dan saksikan bersama pembacaan khotbah nikah dilanjutkan dengan pembacaan ijab dan kabul yang akan dipimpin oleh Bapak KUA kita, Bapak Doktorandus Ali Muar Khatib, dan yang bertindak sebagai saksi dalam acara ini adalah yang pertama Bapak Januir dan yang kedua adalah Bapak Iqbal. Kami persilakan. Pak Rais, saya bagi yang baisi cincin tu kan dekat Pak Siko dulu, Pak. Tapi kita hormati, mari kita ikuti ucapan ijab dan kabul dengan khidmat. Fazli Rahim, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, Rahmi Deswita, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima nikahnya anak kandung Bapak, Rahmi Deswita, dengan mahar seperangkat alat salat tunai. Mana Pak Saksi? Mana Pak Saksi? Sah. Sah, sah. Alhamdulillah, sakali sajo nyo. Telah terlaksana ucapan ijab dan kabul dengan baik, dengan sekali ucapan pelaksanaan dengan sukses. Bapak Ibu yang terhormati, selanjutnya penandatanganan berita acara dimulai dari pihak suami. 3 bulan tu salah papan. Yang pertama, penandatanganan sighat taklik talak. Nah, jadi kini ko dari baca sighat taklik talak, cukup tanda tangan sajo, Pak, ya. Nanti dibaca berdua, ya, dipahami isi sighat taklik talak berdua, ya, suami istri.